tukubwatia niguo kurigirigwa n'ibigori byonsi. Ambia mono omwanche muri asekonda kurigirira taseni kya Ndizi TV buna butambe aiga no bwansubo mogusiase emerori emengerire maiga ya Ndizi TV ekwena kibuna ene family ya uri tukobona rero litukulia Jumamosi ogendete gutiboka bune family ya okwena kibuna konyorore emeroberi emi ya wetirege taseni kya Ndizi TV asema watu muroberi omu ya Orumba na Babu Mkongwe twasomanga na maiya na Brighton Makori na bono injebune captain yao nambe mubwe chigosori ndemo Steven tunare gosanga amo utakira bono chinsa ikomi wika chinsa ikomi na ibere asture manyama ngana manga korekanira seviti ya yuare amo ne timu ya Brighton egendrete kogosori ne timu ya Liverpool wikira boniga Liverpool rere mutwe golia ya Masrige na Liesagero egolia be kuno mogosori Diaz na gatie chigosori chinga chirichia korekanira gwese ime regional league ngote bwe gosori yere gatie timu ya Muruga FC na Kikao FC abwase Muruga FC korwa nsemo ya Nyamira nyalidrobo bwibwe golia yemo asirige na Liesagero gatie binte binge bigendete korekana chinsa bune cha bono kuna botambe tane ndemo Steven Captain 001. Gatie chikosori chinde chinene chigani retreat kolia lero asegeti kelikia Awendo Green Stadium ensemeria Awendo Sub County Migori County nige timu ya Shabana FC egendete kogosori ne timu ya Gusii FC egosori mkaine buna Gusii Derby chitimu chinene kurorongo rwa Gusii Shabana FC na Gusii FC chikonyara kumirana abasengote bigwikira boni ganige timu ya Shabana FC ere mutu ya golie ya Masrige na Liesagere golia be kuno mogosori Yusuf ase ensemo ya first half ase gwikira boni ga second half yanyalire gochaka kuri tawtebuna ndese gosori yayo nigo Shabana FC yanyarira konyore ekadi embaliri go red kadi ase gosori yayo ige bale abagosori kianda abagosori 10 kurengana bali ba Gusii FC abagosori 10 na mechungati chigosori chine togandete ko bwati chinga kibune chia boniga kondo mwancho bwe no maetekere ngaki inchebune captain tindi koba inchebweka aige so bwato bwe chigosori gutwarande bali tukone kibune savali yeye ngobere ngusu ngobere ngiya ngobere yo manyo bonge gochakera bono mbako mweli nimbwate rero omogeni obene teting kwane kende jonsikoro yaye ya tebye letali yaye ara mubwatani ogosori kitura chikoba tugusanganere asomuro rero karibu ese studio yaito. Asante sana. Okay nalivya Aya sama leta ngoro kumugire kefa tino mogosori ya basketball ne coaching anu mwalimu nde ngosomye school ya Nyancho Boys. Asante sana. Ngwete school ne ya Nyancho Boys ere okora mangana bya sana manga esa ya basketball yechi school. Sasa ya basketball Nyancho Boys ni tubwate kombe gie county se miaka atobono no yokano yobuna covid ya bete no yokanore ono tubwate kombe miaka ne yerire ntoke bwate fute nya okeira muri bango okena na iga gose bado kio no go chakobera miaka msikia kimwa buri miaka 3 kekobe kino onande mwaka oyo kende cha kwe kyao nande tokire miaka ende 3 no bado no kere Nyancho obege ntekeneria machikaria COVID-19 nyarete gokaigwa kaigontore buna ase etamu ya gocha usichiko soli chichi skuru nchinyare kogenderera na abana banyare gotiemana ne chi skuru chinde uyo amekaine buna Kefa Mogire ore omobwatani bwa gosori ya basketball immense ya Kenya igari omo secretary general esorongo rwa Kisii county asekombekere kia KBF Kenya Basketball Federation andake ekerogeke gyoko ba omonogeri bwe federation andake indio nyarite kogeso achikuroa monyarite gwaka ibagochorete nchera kyo nyorite kerogeke mwana basketball karibu na chakite ngakia kena ngo mwanafunzi ya skulu ya Kanilotunga ngo mwaka 1996 form 1 or form 4 form 1 1996 nali na chagete okay mwaka ya skulu ile miaka ene kerna arwetonga join university ya Kenyatta nona chagete wa kompira wa basketball mono lakini kerna chite go chaka go somo mincha chagete someli skulu runga Kisii school na someti mwaka 2008 asome uno mwalimu na ngo teaching practice ana kali kora se board of management
nona cheta mwana basketball ga gusi nkabe referee ne coach esukuru eli mwako yo 08 na 09 kurwa bono no interest yane o coach ya chakerete kera nyora before na ngo mwaki mupira bono ngachako ko coach kena se school ya kisi school na nyorete nga gusi kena rubina kakira mupira most of the time Kenyatta University kanyoranga gusi basketball teyo mono era se school tioka andana bakora ka basketball school siko ga se ke bagokora kanyoranga talanta yabo ekoba wasted mono kera after school rende nkaibagochi one bakora nankali batika mangana basketball ngabwata na basani bane barenga bali munga kiyo tokabona nibono na kitokora tuchaki mupira ga gusikia ne school choko wako na Rikisi University ngatara chaka basketball buya na kitokora tuchaki mupira basketball wengenjo mono tokabwata na basani bane babere morunga Felix poni goro mwalimu kuchanga na Cardinal Matali tokachakie federation tokabora nibono na kitoko chakie federation ga gusikia gera Kenya Basketball Federation nero tobaka simu cha Nairobi gonga ke rosagi atarwa basketball ndwalenge gusia ndwalenge gusipi siku je katwa kale twaka ke igona ntoka no chibogera twasamu kweli kweli siku chabo gere chama maseno toiteruga toirana ngake simu cha Nairobi head office kera kenda Nairobi ngana manyira officials bakeigo naro runga moko for executive secretary Kenya Basketball Federation na mwakrete simu akandenya to muchaki federation machiko naro atanga paka mtu araba antu bari chi officials abwate integrity mangana le chapter 6 nonya manyete good conduct patabwatia madeni andonsi and then historia ya manyere mbanto kia bangai mwagete mupiro na ande molike proposal ya ino ngimutata korani basketball gagusi so tokawati bintebu ya ikaba for around 3 years tutara ego authority korani basketball in Kisii kiagera we needed to be verified who we are pagendete ko bapima abo topima okay bono ngaboli riswali elimoneli mutakama to chaki federation mubwate chiri fari kusiabo kumene pintu abwate kera mugo chaki mupira rifari chitaiyo mugo chiko baki mipira iyo bono ngatebuga chako to ni chiri fari kusiabo bakaba certified ne federation na mugo chako ne federation muchaki mipira kusiabo bono training utima chibesa chao bono tuli ko support kuna KBF ndio ko support chibesa kurus mufuko we train amatemo moire challenge kabenene okay kachikote abasani bane bono training chikari Nairobi na alikiru na abantu bagusitogende tendo tureini tunyori chirifari tuchaki federation ngatachibe salende ngaitogorusi wakatama ngatera njeweka na ise Nairobi njeweka ngo mwaka 2010 nga train ko rugusi njeweka kakora matemu tubate physical test ko mnyoka geti tubate written exam ko likama temu amaki ukabisa matemu lyo ko ba tested about the rules of basketball kwalenta rich result baadaye after around 3 weeks kanyore melingo teunga na korra matemu netira mna national referee kurwa bono being a national referee I was allowed to start a federation in Kisii bono ngabukana basani bana bakeigo tubachaki federation mwaka 2011 waterabu omanche muri ramekaenda bina Kefa Mogire omoro kibwe sabu chemistry at school ya Nyanchwa Boys ime county ya Kisii conduct abuna ngati ya bali bachageti ya mangana ya federation ya basketball ase county ya Kisii savari enkongu sana omwaka 2011 libona ile libaga boronge na ki Rose Federation ime ya ali no kawe krobokia obo secretary general bono ngayo no kichagitega singuru kichirio ire uchakibone mandate yao kero keritingeiri ena tekur national office na amoko re secretary bakabona iga moko nda mobeka na abantamo kiano club na chiwaka chikura bono mubwati club chikura chikura bono ligi stakeholders wa basketball you form an office mwekaransa abantu 9 chairman nero stand chairman tawate secretary a vice secretary a treasurer a vice treasurer na some competent members mobe 9 molente documents chino cha chapter 6 Monte megocha Nairobi in your midst mwagire ninge chairman ninge treasurer ninge secretary gocha we start off your offices monte minutes so he came up with minutes toka kutanaga alimu hotel stakeholders bonsi bibahenga balimu tatika babende kero basketball na ni school yango to ngakiyo tatika babende batahenga balimu barenge ko bigi mipira lakini batali certified ko bigi to saigo toka chaki pakantena esa olinja na chaki idea ye
mbe secretary yabo because na went and communicate to Nairobi and I give them feedback so akarambu yes alinje na mwenye idea ye mbo secretary Njipata kwa ito kwa chairman. As a Korani Federation, the chairman is the most important person in federations. Monto what chinguru mono ne secretary. They record all the communications with the stakeholders, with the federation and with everybody. Gasi gachaka. Gasi gachaka. Wanje ule onye koromo gwata ni bwa gosori ya basketball osomo piro libwe bikavu basketball oromo gosori mo bwata boto likere SMS. Kwetere na biru rabya se screen ibine namba ya Ndizi TV, nerime ya WhatsApp, nerime ya message otevi, ebrengeli bya gosoko boli kwao igore ya basketball nkorokie tora igana omo Secretary General wa Kenya Basketball Federation orosagirwa Kisii County. Boni mete chinga kitu wataiga nchiri nyinge mono andake bono wairwe keroge kyo 2011 angi 2012 mwachakire gasi ene miaka ange 12 yerire kurumwegwe korgeke andake maunchiro likibono mwaletero kugana kere kumwachitega kendegete yo kiraboniga ingiki mwaletire imya orongo rwa Gusii sanga kiyo ntambe twakorera moncho rira manene sana. Number 1 no tokwana bono iga twachi timu chiko chesa ase ligi ya Kenya ngima kenga kiyo timu te yanga kira ase ligi ya Kenya no neyemo fone kantu bachi timu isato chiwa kase National Basketball League Federation yemo ya Baswati yemo ya Basache osoro Kisii University ladies team twanye seti ase league and ya iretenga kintambe sana kwenye ase league kero ase league telikota ya basaigo twatebe tubuga mo chaki league sei nabo muya kinu mweka mware ntaritani ase national office twachaki league togaka mwaka 2012 twachakete league timu njia rengo yange ya baiseke yemo chebo mora isato chioka twake league takarutani so Nairobi liudiri kwa rabwango sana timu isato bono no chakere tawe karabwango sana aro enge tournament bono ntwa maento katebunga one toka nge twabwire etoko seiwe league direct ntara manyabuya twatenga ono nyamwabwire ntwa nterunga playoffs no le soka ne wate playoffs twatani mwabwa koru Kisii region nga discover on that Kisii county oketa wate basketball to what we call regions in basketball so to wate western region wate Kisii county wate Nyamira county Homa Bay county na Migori county chi county chinne chigoro region urunga western region as a western conference what urunga conference as a basketball western conference yengima team te ya wate region te wate team as a league nganga Gusii nitoka to wate basketball koru as a Western Conference. Wende mule motu naende. Nende tole motu. Twateona kurwa Western Conference, onde mubwate league nenda one timu yemo, echiwa kichi conference chinde, kurwa buchi timu bere chigenda ali National League. Twatenga National League mwechi wake Mombasa. Ane kawo babo gaso. Mombasa lenda matuka tato. Ndio napaka Mombasa. Timu ya bwete yangu Kisii University by then yange wanafunzi boka. Tukache kwa university sponsor timu wa Mombasa. Kabakongo tukachikoligi stakeholders Kabakongo tibesa chikabora onto katewa tora atika and to the next year fange 4 years to akire ligi yeito kito chikwenda playoffs besa chibora kwasungi tokokora until kena twarte chinguru kabisa mwaka 2018 kena manya kintebiko korubono kakwana national office ngabatebi kero mwaka mwaka tora playoffs very far Gusii Nairobi Mombasa Nakuru Kapolinga neseki pakantenga echine region chiwachi timu ase chiligi chia Kenya ono ntoko ira playoffs outside those regions abitimu bugati bitin to bugati ono ngatabalende Gusii mo to timu ikiara ntoko cha kana Mombasa ntobwati besa kakwana na moko bakatabanga nchara tora bakonye mubwate biti bere biya kwatebinga batano playoffs bono to lende Gusii mwakero moko bwato beke league tokawoka sana mwaka ibono 2018 team ya Kisii University ladies kake league kabwa there were 2 ladies teams kini they became number 1 na team champion chekerange 6 ende anguru Nyamira onto akomboni baka Nyamira ngima chini cha anguru Ogembo town iga ono Nyancho kanyabika nero baka league Nyancho boys Kisii University mena kawa number 1 Nyancho boys kawa number 2 tukara timu vere playoffs yange Kisii University so tuange chiosti bono tutumie tibesa nyinge togaka Nyancho boys bakaruseri ku preliminaries again na school balenge baro it was for exposure tukaruseri ku preliminaries Kisii University men team eka finals ekabu kai team ya Nairobi ya Isili abakongwa sego kwa team ya ngavono to abwiru ladies eka finals na Jomo Kenyatta University baro bakabu
But the good thing ladies pata kitu timu ibere. Ono ladies baka promoted to the National League, that is Division 1. Men team toka tebigu men there's a lot of competition, you only need one team. Yore team ya Isilia Nairobi ngo ngasemba babu ya Karukiru. Onto agonga ito chakra nande. So ngakuwa na national office, bakantebia team nero ya Nairobi, yerusiria se league so the sponsor ruro. Onye moko nyara to basori bagelio. Toka sawa. Ono kurabu Kisii University kaso league amo na wa ladies team. No wale league ruri bakabona iga. And then this year again, mtu agete playoffs ndo mwaka oyo chialenge Eldoret. Bana baito ba Kenya National Polytechnic, mbabete number 1 league yo mwaka oyo. Bakaenda gali Eldoret some 1 month ago. And ba qualify kwenda Division 2. Na tokwa next season wao tubaje timu sa jiwa ka league ya Kenya. Kenya National Polytechnic, Kisii University lunga Kisii Raptors, alafu na Kisii University ladies team. Ano magendera manene sana. Mwanje bole ne safari entambe sana ye timu ya Gusii igegose SA Mogano wa okina kwa story ya basketball aiga sorongo rwa Gusii no tokoro na almost secretary general wa Kenya Basketball Federation rongo rwa Kisii County tebuna ko group ba chita igese ndwa wate timu enda yonsi ime ya basketball league ikirabona yatwa timu isato nege ntago chengera mono sana go ikirabona iga andake ne mate basketball theory ange tuna mangane utwali timu ase league go sekindo kana tie bitindo kana tie systems timu ne ba ase league chiko sonjiro chira away nake ora tebe in terms of facilities na capacity ya basketball ya sorongo rwa Gusii nake oroche sokora kwao Ono challenges tupate chinene is facilities na chita ba office yo mugabano itongwae Tukamtenga ntukwate challenges, there is an upcoming game in basketball. Ni Gusii basketball, ato support nyo legeti. Kiara ibitu tukwate ka Gusii, ibire standard, ibire bitatu bioka. Tukwate geti ya sekano utunga mosocho, ibire bibere, lakini kama nakere kira atumeka ase league, kere skurume, turiko ya access. Tukwate kende Nyancho Boys ni skuru ya Adventista. Mepire wako on Saturday menge, so nturu wanjiru tuwa getumio on Saturday, so Omo chandonde. Kyo mweli Kisii University mbaza uri etie kemekia. Bire bibere ke mongere ko tumeke kere standard chimbe. Kisii University ke mongere kia. One is the only one that we access. Pero mbato wanjete bitu bya twatumia be Saturday be Sunday ko tumia tole. Twa office yo mugabana to komera na mangi deputy governor. Kamote challenges ye to bwatu nteke team office. Yange some 3 years ago. They promised ngo chakono swale geti ga Gusii stadium. Pato ilia kabaga barosie geti. Engo rweli Kenya korosiku. Nanto keboni kitoko kore kiara public facilities ntobwati. Manya se Kenya ngima se basketball wa Kisumu. League. Twatwara Kisii, twatwara Nakuru, twatwara Mombasa na Nairobi. Ona chini chisu mwa city. Ona Gusii ko tali city towaka basketball. Chi timu echinde chions pinji bwate public facilities na Kisumu ne bwate Kisumu municipal. Mo stadium ebitimbiro bibere bya sana. Kwenda Nakuru ebitimbiro bya serikali. Nairobi arokere state ke bwate public facilities. Mombasa biro. Pono twatengi togokora. Tokachanga chiba sabune federation officials balengo. Tokachangange 100,000. Tukanyoro ogembo ubale momboro to etubole bwe sukuru tendere kiriboro bwe public. Tokachakorosie geti tokabeka chirim, tokabeka mora munse. Chibesa chikatoerera. Ikonto bwata toro stigeti lakini tatumeka ase league because financial challenges. Gusii stadium to promisire geti. Lakini karo suba kabono. So nere challenge mo to bwate nene ebitimbi yo bya chitim chi league. Kana se skuru chirochio ebitimbi saina. Andako manjibali ngati mechando erase gosoli enda yonti sengenjo gochake kerengeri kie gosoli kogekini ko irere sabali entabe konde matoti buna kefa mugire igendeke no gota kwa moyo kogendera gwetuma kwenda kubeteri kwene kibuna amarora alimo bwate anyalire goikirana yona boto likere SMS gwetera egetaseni kia Ndizi TV me ya Facebook me ya YouTube okoenda wa search Ndizi TV news na bogoto ikera umurubiri ole live ime ya emetandao ya ito yonsi utulikere SMS yao okoboli kwa unyora buna tiko sorti ngachigendo telitukolia lero litukolia mambi agwese getaseni kia Ndizi TV insabu na uruche chiko sonchiri kirensabu oranyare ko bagoko gwatira kumanya mambi ngosoli kirabe SA orongo ruao kwane kibanango ikolegeti na gosira chitimu chaito chiricho kosoli au kurwa sensemeli getike likia Awendo Green Stadium yakosole gendete gatie timu ya Shabana FC na Gusii FC no wikiraboni gachita ikange 50 nevere 70 gochimotu
bado Shabana ere mutwe gole ya Masri na Lie Sagero nyorabuna Shabana egwate red card ase gosoli yeyu ntabete kwaito kumanyana kia gosoli yeyu era chikoera ningo chiko kina konyora chi point chinyinge ngo chikoboru ne gosozo gande ko bwati na kumanya buna era nyale gokorekana andake nimete basketball na ibata mangana mange bono uchimotwa iga andake inu KBF ya manjire mubwato moyoyo head office ndagije kende no kubasira kwena kibuna gukini more kerengirike kia basketball aiga head office atokonyere sana especially secretary lunga moko tokonyere sana nchao tokonya last year nante playoffs chinde Kisumu ito chiteli ya kabere Kisumu ajerente tega yao cherente raga ororenga gusi aja basketball nero sana kila ndo playoffs renta Kisumu renta gusi igo is really supporting us. Number 2, credit team chichi wake mipira. Komo request olenga esa uli mipira mengine sikoto wake na Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu team tere division 2 ere Premier League ere Lakeside. Mono ntorigo chio. Mono most of our matches kurugusi ntoko travel mono chisiko. Mono komo request kere ladies team itego chiesa oveka na men team the same time find at the same venue to assist us as its transportation cost. Ona mipira hospital akire tokanda timu chonsi bere isi konto kwa chira Nairobi mene bako na Nairobi na ladies banda Nairobi goto konyari sana ango batari to understand iko tange tu atikete kale kiera to very expensive na Kiss University nero that support timono is the only nero ndoche apart from the federation we support basketball sana kiera ngo provide ile gali plus bachira isiko abaki bali be university ngo babara allowance kira watege muisiko fanyore sabuni yabo tana warongo to support bale sana na federation ngonya tiko ego andake bono ni maite mwanyare okonya ka mwanyare kwene kibuna nkwegerera mole basketball chitimjeto nchirusi uchigendera ko yendera bona ndake sa amatukago cha yamarorao bona ko riko kyo West Gym yake yonsi ayelega sikyo te gotiga mayaga buno mo secretary general gaito mutangani wa Kenya Basketball Federation rongo rwagusi ngakore tamu ntangani kasoichi timu vera se league chikuranchi ako mwaka oyo asana ndaba ngatakantige ntigera abantu bana ruba gendere ko na chakire bande na yo ratiga andingo na tole magega nanda bakanchora ngamo secretary saying this is my second term mbona chakire my second term for the next 5 years oro bwana semi yake tane go chakorbone ga bifana tana election siende that make sure team itema ya chira se Premier League ya Kenya which is very possible many team mwaka oyo to igete playoffs quarter finals tokavuna Jomo Kenyatta University yarenge milestone for the first time to achire playoffs to ikire quarter finals monta tempa sukume within these 5 years itimu se Premier League ya men na Premier League ya ladies. Number 2 chikurangu wako chile kuna sports stakeholders tutagete county government wa support sports as the next county government yagocha that go fight make sure ngatwanyore public facility ya basketball in Kisii County kia unabone ge timu ya Kisii National Polytechnic ya Soire League papu atigeti ke wacha kwakera ona kinta tukoliere ge timu make sure by the next 5 years twanyore ge tiku si stadium kia na kwa na Fred Onundu yo tendrete stadium management nwale tiba kandro linene sana segetikera beku the only thing county government yanche tobekere cabros chikabros choka iko anda sana asini 28 meters by 56 mupira bwako nchame kishonge tikiabere tarakora my second term Yoina ngana yogo sikitako kya saba bwata ni serikali ye county ne bana bajumbe bale bwate okuganio kuya ase ekosori ya basketball kwana kino rongo rwa gusingonya rure go siru ebitie binge binyale kobororo bira nama bagabene ase abana na abagosori bali bonsi bwate ogwanja usebanjite ekosori ye ya basketball wala kitugo chikokora mangana ya basketball ni maite abana bonige balenka ni maite abaro kigumbaroro bachira ase holiday bakubwatia mangana ya ndaka ingana ya oyogo segeta ese abana babakebe secondary ba primary banjite ekosori ya basketball asorongo rwa gusi nere gutumike kamerere Pone mechanda to wate gusie menere ane mechanda ngo otebyo moraria ngusiere baibuli baito bagusi no na bali mu sukuru chinde mbanje timechezo mono bakoro mwana gago chese mecheze ye baranga nichinga kia gokora ri bakonda koreki asome gari nyanjwa nimbate academy ya football ama na basketball principal na banga njere tengu ni abana chirusa getikeri kia basketball kotumya kerina bana ngemia moja linga ki chirusa Fona anawe skuru bonsi pia bago chabata nyanjo bacha baraki bacha ko train football na both basketball. Kento na tebia baiboli bagusi
tusapotia bana baito talent chiabo kiagere toko bakani mba gwake mipira ono kwa baira sisi nyasole bati kunya sole geti bati ukaro seminto kibibe it keeps them away from bad things, from drugs and such things. Ngosaba musapotia bana ne bachi talent tete mugiro example ndakwe kemo tinabere nyanjo myake mono mwake komine mongo so nyanjo boys nanda kana testing abana bakora bya PS school eli na ba games like last year mwana obete top in that school no mwana nge captain ya basketball karoki Rasto no Nyango fone ore Kenyatta University anando rase school team ya Kenyatta University. That's an example nga kero mwana are in sports temine tigango cha kogwale. That's the challenge mbwate kusi na wanya kora no through TV unaiga bayo support talent ya no ito babwate ntoba discourage mono kiara ntomatia sababu cha balandi kochi. Mwanchi muri nera okogani kwaye kefa mogire kwene kibuna abana ngo sirubali unyeganyite gosori gete moye moorokerie senchira ya bene na iranyara gosana na gosori ende yonsi singinju amatuka rero egosori gosekewa ngokonya kere amo na buna masomo akonyara gokonya tetora ndasomo timogo mokeigo to koira nante korira mangana yenkuyo ya gusia iga akeigo tumekogerera na kubwatia mangana owagendite gokorekana asebiti au buna botambe terende mo Steven Captain 001. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV Ubwensu Bwomugusi. Ine no manyetenga mananasi ngo simekwale imeyaliro bali agusi ngeko nyoti chimbande chuwa simiketo mugondo yo chimbande chinachite kairora sabantu basimekete amananasi ngaba request bakangoneria igaseli nanasi rero ekero liko ruseligwa eme igeliro libuna ligaste koro simbande ligaste koro simeria bagatia ye bana oboyo boko gudiebi igoko beko bosinni for the bojigo develop roots yejikoreki chiminyoke bwangu sena koletire linde lyo nyariko bagokumanya igoro yo bosimeki bwa mananasi goika olinyorega bumwa okiano maitenga linanasi nigorire lyansumono. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyomba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ine, no watu muchando bwa maiso. Guse, no manyetundu watu muchando buno yo.
enyagitari ya Kisii Eye Hospital nigekurubugarari bwensi bukurwaria maiso buna eye consultation kubwenia glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini cyekerero ecyukobara enyomba yo gukorera ukobara guse theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bubwate ubumenyi bwigoro muno ngokora bari laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabaruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bari bakurwarigwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyagitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bare medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisii Primary angena ku Kisii Stadium nabuku bakiresime asenamba enoti isano noisatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na isano noisatu enoti isano na enoti kianda isano na gose enoti isano na enoti isano noisatu enoti eye mumarakabere kianda isato. Kisii Eye Hospital, macho bora, maisha bora. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Ambia mono mancho muri asakondra kubwati getaseni kya Ndizi TV na mwibirira sembe no muruguri bwechi gosori unavotambia kwa letu na njende mo Steven Captain 001 I guess studio to bwate Kefa Mogire oyuole omonogeri weke ombekeligia Kenya Basketball Federation KBF asoro sagirwa Kisii County ando tebya mangana mange igoro ye gosori ya basketball nechi gosori oisenge njegaro mu bwatani wechi gosori chinyenge inyora buna chigosori chigendete litkolia lero ne chiamami na bokora nsabwa se screen ya Ndizi TV nchiri kirensabu kulende chigosori jiro chiroberi litkolia mambi imea Nyanza Regional League na gati ya bonto bate gosori gati ya Kineni na Marani yale gokoreka na mambi kulende yanyalire gokorera postponing bake ngakiende turanyale ko batebya gosori ngati timu ya Nyansiongo na Small Simba Nyamira United echikonya ne timu ya Riamoni na omare ya timu ya Getembe Street Boys na yabege ko gosori ne timu ya Ekerenyo igonyo koromo bwatani wechi timu echo na boko ngiri bagari abene onyare kwenda SVT ebyo onyare gochengera etimu ile konyara gotiotereri kolende litkolia rero egosori yare ko gosori gatie timu ya Muruga FC na Kikao nego omare ya timu ya Muruga FC anyorobo bui abese Kikao yanyara gosiri anda kana kiora tebe goro ya gosori je singe ncho Kikao ne timu ya Rure Korwese County League ya soire me ya Regional League nege ntakonya kurwana ruwa nege tikia bwangete mbali na kiora tebe barasi lichiko soli chinge season ye number 1 Kikao nipe manyete mono mbati bakansabe geti Nyanza Boys bakara train for some time before school chigoro Kikao ne timu wate passion na football sana nande kere baranyore kae coaching ya they perform very well imechando timu cheze wate chinyinge nchibwati coach bari trained and who believe in statistics korre bago tumia amalieta ngomusana ageto mupira buya nani barana kebuya umusana no moremu nani kora jonsi ya but Kikao is a team to watch and in the very sure na vera ite solimo na ya tirire nye season ye mai akabere to be a team to watch ne team ngiere Iwanta beto kwati na kia timu ya Kikao FC era nyari gusuka sicho solichira bechigo cha Muruga nero ne timu yenye Korwase County ya Nyamira ya bwa Nyamira County League kombe kerikia Emini League ona goswali bagale bene me Regional League ndere timu chira nyari gwetuma a season ye ne timu ndendo bwa Small Simba nero ya sogwetera chi playoff mambi era nyigenegu ne timu ya Nyansiongo igone chigoso turabe tukobwati korente utiana nayo mancho muregereri egosori yari gati timu ya Shabana FC ne timu ya Gusii FC Gwanyarira kwa irase getie gukia Awendo Green Stadium no mwelio ya nige timu ya Shabana FC ya robo bui kwe ole ya Masirige na Liesagero abona esomoro kyo munyia we timu ya Shabana FC akendete koleta matokeo ama ya se timu nyora buna nanyara kunye ikora timu ya Asad ese egosori ya nyara gweta igo awina magendrama ya Korwase timu ya Shabana FC kurende Gusii FC
yasire chigosori chinyinge yachire makali chigosori chinyinge rekyo ratebe gore chitimu echibere chiagusia simuyori chiagusi konyora chitara noregusi FC tara chaka na rengase football abakimbare gali gusi FC abaya sana abandu bakabanga kireto mupira na Shabana nerne watabakia basana bangreto mupira na watimu ya Group Raiders na Ogechi currently midfielder Shabana is a very good midfielder timu echibere ne chingi echire haino mata se ngongo ya gusi timu ene pi Shabana ande timu wata mashabiki amange pi Shabana na kitoko sabere timu etia Shabana etire enda se Premier League era Premier League ya Kenya timu chimanya chibwata mashabiki ni sato chioka ya Shabana ya Gor Mahia ya NFC Shabana toko ni sabera ebwe their matches egenda se Premier League nabeko nyarekana enteko renya arekane nebwate players abaya mechanda babwata nyako chencha chi coach no chiorigere England kere timu ya chenchiria coach takes a lot of time to pick. Manchester United nimba wate Sir Alex Ferguson wakaperform vizuri sana kaire Champions League ira EPL ria rueto Manchester anya kwa Manchester Arsenal yengo togi Arsenal wenga kera lengo it used to be very stable funa rueto it takes a lot of time for a team to change bana mechana to kwate kusi nonya ko chencha chi coach na ingosaba Samuel Ojira Shabana is a very good coach otiri team koru NSL go Premier League tari Shabana ntangania nyorire ngosaba management ya Shabana abo kambi mashabiki ya Shabana bonsi varo ba Samuel coach time na totatiro mwako abantu totatira bamwe time ameke kikosi kia and you give him time to watire team wata izinyo go chencha chi coach na Shabana season ya tori coach sato na rengo rumigori youth achake season ikagati bakamurusio Kevin Mumanya kabwatera habo ikagati tali robo no Samuel Kothi ochire Samuel Kothi buna achirega we won matches na ndengo saba bantu bali management na toche tobugo chimambi mwe time so that to nyore chance yo sa Premier League you are very possible tutana go story you never ngeli bia ye Kefa Mugire gore chitimu chia korongo rwa gusiaiga niyo story yare ko story ugatie timu ya Kibra Black Stars yale konyegania timu ya APS Bomet timu itanga se league nigo molio ye timu ya APS Bomet yanyalire konyonsi guchugori sato asiagoria yemo ne timu ya Kibra Black Stars kwene kibuna rive gandiro ese timu chirichire inse top 7 konyara kurwanirira kuikaimia top 4 gateche wasoli chinde chirelero ni chine chira korekaneli tukoria chuma 5 ase wiki egocha tukoria ase league ya Kenya Premier League no wikira Boniga nige timu emanyeka ine buna Kakamega Homeboys nere tanga ine wikira Boniga ikobati kune timu ya Gor Mahia FC timu ya Kogalo na umalio ya number 3 timu ya Tusker ya wate gosoli ntindi sana ne timu emakaine buna Kariobangi Sharks ndomanya na kichosole chuchiaira nechi gosoli chiroberi asiri tukulia mambi nyera buno mulibiri ora sembe no mulibiri bwechi gosoli ogo chakera litukulia chuma mosi ochakera chinsa 10 wika chinsa 12 abwas tukolire chigosoli chaito chonsi pingi ya korekanire ningo kolireki naba gosoli baitu bakte bimegano yabo nabamanyi bali bamaite igore chosoli au barsange birengere libyabo tone kibuna egosoli ngosanga tuli kende yonsi ya korekanire asoboime teturanda asomo tumokomo keigo tukoirana Volunteer mupira o Europe inkigia korekanire UEFA Champions League Europa English Premier League inkigia korekanire to endale ngoirana tule Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Chumurigereria kuri ndo murwaire asegeka kimyaka 34 asubuguma bwao nabera abegetiro ande nabera abemerememe kongu ngo